Bunga ini juga tergolong jenis bunga hias yang banyak ditanam dan dibudidayakan oleh masyarakat, baik di Indonesia maupun luar negeri. Keindahan dari bunga ini membuat semua orang ingin membudidayakannya untuk lebih banyak diolah menjadi minuman kesehatan, terutama untuk dibuatkan sebagai teh. Bunga krisan masih family dengan bunga daisy karena bentuknya yang menyerupai dengan bunga daisy. Sehingga, banyak orang yang mengira bahwa bunga krisan dengan bunga daisy mempunyai manfaat yang tidak berbeda jauh. Kandungan dalam bunga ini sangat kaya akan vitamin A, vitamin B, vitamin C. Bunga krisan juga dipercaya dapat memberikan kesehatan apabila diminum bersama segelas anggur. Seperti halnya yang dilakukan oleh masyarakat negeri Sakura, Jepang. Untuk Anda yang ingin mengetahui apa saja manfaat dan khasiat bunga krisan ini, berikut inilah manfaatnya. 1. Melindungi kesehatan jantung. Kandungan herbal pada bunga krisan berguna untuk mencegah penyakit jantung. Zat besi dalam bunga ini akan membantu untuk mencegah penyumbatan pada arteri jantung. Selain itu, kandungan pada bunga ini juga dapat mencegah Anda dari resiko penderita jantung. Untuk mendapatkan tubuh yang sehat secara optimal, Anda dapat menjadikan bunga ini sebagai minuman. Kesehatan. Manfaat krisantemum membantu Anda untuk melindungi kesehatan tubuh Anda. 2. Menjaga fungsi mata dan telinga. Khasiat krisan lainnya bisa membantu Anda dalam menjaga fungsi mata dan telinga kaya akan vitamin A, yang berfungsi untuk mencegah iritasi atau kemerahan pada mata. Anda dapat menggunakan khasiat bunga krisan untuk kesehatan mata dan telinga Anda. Mengkonsumsi bunga ini dengan menjadikannya sebagai minuman herbal dapat membantu Anda untuk meningkatkan pendengaran Anda dan membantu Anda yang sering mengalami penglihatan yang kabur. 3. Melawan infeksi bakteri. Bakteri merupakan organisme yang paling banyak jumlahnya dan lebih tersebar luas. Karena jumlahnya yang banyak, tanpa Anda sadari terkadang bakteri menempel pada tubuh kita, sehingga akan menimbulkan infeksi. Untuk melawan bakteri jahat, sangatlah penting bagi Anda untuk memanfaatkan bunga krisan. Kandungan antispirocheta yang dapat mengobati penyakit lama dan sifilis. 4. Melancarkan aliran darah. Bunga krisan ini diperkaya dengan sejumlah senyawa penting yang dapat mencegah varises. Untuk membuat aliran darah berjalan lancar, maka Anda cukup mengkonsumsi teh bunga ini secara teratur. Itu adalah salah satu cara herbal yang memudahkan Anda untuk mencegah terjangkitnya penyakit pembekuan pada darah. Dengan berbagai macam kandungan yang dimiliki oleh bunga ini, maka akan membantu Anda mencegah penyakit akibat aliran darah yang tersumbat. 5. Menurunkan kolesterol. Kolesterol tinggi dapat meningkatkan risiko terkena penyakit. Untuk tetap menjaga tubuh agar tetap sehat, Anda perlu memperhatikan pola makan Anda. Kadar kolesterol yang tinggi tidak baik bagi kesehatan tubuh, terutama kerja jantung. Bunga krisan dapat digunakan sebagai salah satu ramuan herbal yang bermanfaat bagi kesehatan pembuluh darah Anda. Hanya dengan mengkonsumsinya dapat menurunkan kadar kolesterol dalam aliran darah. 6. Meningkatkan fungsi otak. Manfaat lain dari bunga ini bisa membantu Anda dalam mengendalikan semua fungsi tubuh Anda. Sistem kerja otak sangatlah penting bagi Anda untuk menjalankan aktivitas sehari-hari Anda dalam bekerja. Oleh karena itu, bunga krisan ini sangat bermanfaat untuk meningkatkan fungsi otak Anda. Kandungan herbal pada bunga ini berperan sebagai stimulan yang merangsang cara kerja otak. 7. Menyehatkan mata. Mata sangatlah berperan penting dalam organ penglihatan. Jika mata Anda tidak sehat, maka akan mengurangi fungsi penglihatan Anda. Jika Anda merasa beberapa gangguan pada mata seperti mata kemerahan, penglihatan yang kabur, mata terasa kering dan gatal, Anda dapat menggunakan bunga krisan dengan mengolahnya sebagai minuman. Kandungan vitamin A dalam bunga ini dipercaya dapat membantu Anda untuk mencegah penyakit yang timbul pada mata. 8. Meredakan dan menghilangkan stres. Khasiat lain dari krisan adalah meredakan rasa cemas. Tentu, ini sangat penting bagi Anda yang sering mengalami stres. Dengan aroma bunga krisan yang harum bisa membantu diri Anda untuk berelaksasi sehingga mampu meredakan rasa cemas yang ada pada diri Anda. Selain itu,
Teh dari bunga ini juga dipercaya berkhasiat meredakan rasa gugup, meredakan rasa marah dan menyegarkan tenggorokan Anda. Anda bisa mengkonsumsi teh bunga ini untuk melengkapi aktivitas Anda sehari-hari. 9. Memperindah bentuk tubuh. Tentu semua wanita menginginkan tubuh yang indah dan juga sehat. Untuk itu bunga krisan merupakan salah satu cara yang bisa Anda manfaatkan untuk memperindah bentuk tubuh. Hal ini cukup mudah. Hanya dengan mengkonsumsi teh bunga ini secara terutur maka perlahan akan membentuk tubuh Anda. Kalsium pada bunga ini juga dapat membantu melindungi tulang Anda. Selain itu juga mengandung kolin yang berperan aktif dalam metabolisme lemak sehingga bentuk tubuh Anda tetap seimbang. 10. Meningkatkan dan memperkuat kewaspadaan. Ternyata kandungan bunga ini terbukti memiliki banyak manfaat. Selain mengurangi stres, bunga krisan kaya akan vitamin C dapat membantu Anda untuk menjaga penglihatan dan kesehatan mata. Hal ini akan membantu Anda untuk meningkatkan kewaspadaan Anda. Sifat stimulan pada bunga krisan baik untuk menjaga kesehatan otak dan saraf, sehingga memperkuat daya ingat Anda untuk tetap merasa waspada. 11. Merawat kesehatan jantung. Penyumbatan pada arteri jantung dapat dihindari dengan meminum ramuan teh herbal bunga krisan. Berbeda jika Anda melihat manfaat air rebusan jahe dan sereh. Kandungan zat besi di dalamnya dapat mencegah penyumbatan tersebut. Resiko penyakit jantung juga dapat dihindari dengan meminum ramuan teh herbal bunga krisan. Gunakan sebagai minuman kesehatan seperti teh herbal. 12. Melindungi dari infeksi bakteri. Bakteri yang terdapat pada lingkungan secara tidak sadar mampu menginfeksi kita kapan saja. Kandungan antispirokete yaitu antimikroba yang terkandung dalam bunga krisan mampu mengobati penyakit sifilis. 13. Memelihara kesehatan mata dan telinga. Kandungan vitamin A pada bunga krisan bisa membantu Anda dalam menjaga fungsi mata dan telinga guna mencegah iritasi atau kemerahan pada mata. Mengkonsumsi bunga ini dengan menjadikannya sebagai minuman herbal dapat membantu dalam meningkatkan fungsi pendengaran dan membantu dalam masalah penglihatan. 14. Meningkatkan fungsi otak. Kandungan herbal pada bunga krisan mampu berperan sebagai stimulan dan dapat merangsang cara kerja otak. Hal ini akan membantu dalam meningkatkan kewaspadaan. Sifat stimulan dan kandungan niacin pada bunga krisan juga sangat baik untuk menjaga kesehatan otak dan saraf, sehingga memperkuat daya ingat Anda untuk tetap merasa waspada. 15. Menyeimbangkan kadar kolesterol. Manfaat bunga air mata ibu berbeda dengan manfaat teh bunga krisan yang dapat digunakan dalam menyeimbangkan kadar kolesterol. Kolesterol tinggi dapat meningkatkan risiko terkena berbagai penyakit. Agar tetap menjaga tubuh tetap sehat, menjaga pola makan merupakan hal yang sangat-sangat penting. Kadar kolesterol yang tinggi tidak baik bagi kesehatan tubuh terutama kerja jantung. Bunga krisan dapat digunakan sebagai salah satu ramuan herbal yang bermanfaat bagi kesehatan pembuluh darah. Dengan mengkonsumsinya dapat menurunkan kadar kolesterol dalam aliran darah. 16. Detoksifikasi racun dalam hati. Hati merupakan organ yang vital bagi tubuh. Teh herbal bunga krisan mampu menetralisir berbagai racun pada hati. Selain itu usahakan selalu mengkonsumsi makanan sehat yang dapat meningkatkan dan menjaga kesehatan fungsi hati seperti bawang putih, wortel, dan berbagai sayuran hijau lain. 17. Meringankan stres. Mengkonsumsi makanan sehat merupakan salah satu cara dalam menghilangkan stres karena tidak mengandung kafein serta melihat manfaat lari bagi wanita. Kandungan herbal dalam teh krisan mampu membantu dalam merilekskan pikiran dan mengurangi kadar stres dalam diri Anda. Usahakan untuk selalu berpikiran positif dan tidur cukup guna menghindari stres. 18. Mengatasi perut kembung. Kandungan niacin yang terdapat pada bunga krisan mampu meningkatkan fungsi pencernaan. Bunga krisan digunakan dengan cara ditumbuk atau dicincang, tambahkan minyak kelapa secukupnya. Gosokkan pada perut kembung, biarkan selama 6 jam atau semalaman. 19. Mengatasi batuk. Batuk merupakan penyakit umum yang menyerang masyarakat tetapi harus tetap diwaspadai. Gunakan bunga krisan untuk mengatasinya dengan cara rebus semangkuk bunga dan daun krisan kering.
bersama 2 gelas air sampai mendidih. Biarkan selama 15 menit, minum airnya selagi hangat. 20. Meringankan gangguan pernapasan. Pilek dan nyeri akibat sinusitis mampu diatasi teh krisan berbeda jika melihat manfaat kayu manis. Untuk diabetes, hal ini karena kandungan vitamin C dan manfaat antioksidan pada bunga krisan yang mampu melawan virus dan efektif dalam penyembuhan sakit flu. 21. Mengatasi sakit kepala. Seperti manfaat daun iler demam disertai sakit kepala mampu diatasi dengan teh krisan. Teh krisan ini memiliki sifat pendingin yang mampu mengontrol suhu tubuh saat demam ataupun panas. 22. Melancarkan peredaran darah. Teh krisan mampu melancarkan peredaran darah. Hal ini dibuktikan dengan pengobatan herbal yang sering dilakukan di barat dengan menggunakan teh krisan sebagai pengobatan varises di mana diakibatkan oleh aliran darah yang terganggu. 23. Menjaga sistem kekebalan tubuh. Vitamin C yang terdapat pada teh bunga krisan ini mampu berperan menjaga sistem kekebalan tubuh, sehingga tidak rentan terhadap penyakit. Peran vitamin C juga berfungsi meredakan gejala flu dan mengurangi nyeri pada sinusitis. 24. Mengatasi berbagai penyakit. Menurut beberapa penelitian, teh bunga krisan mampu membantu mengatasi berbagai penyakit yang diakibatkan oleh infeksi bakteri. Seperti dermatomikosis, yaitu suatu penyakit kulit yang disebabkan infeksi dermatofit atau cendawan. Jamur, yang sifatnya menular. Streptococcus haemolyticus B, yaitu bakteri yang menyebabkan berbagai infeksi pada tubuh khususnya sistem pencernaan dan vagina. Staphylococcus aureus, yaitu bakteri yang juga dapat menginfeksi dan menyebabkan berbagai penyakit pada jaringan tubuh manusia. Shigella dysenteriae, yaitu bakteri yang dapat menginfeksi usus besar dan menyebabkan penyakit disenteri. Pseudomonas aeruginosa, yaitu bakteri utama yang sering menginfeksi dan tersebar luas di alam hewan, tumbuhan, air, tanah, manusia. Bakteri ini dapat langsung menginfeksi tubuh di saat kekebalan tubuh sedang menurun. 25. Menurunkan suhu tubuh. Teh bunga krisan bersifat mendinginkan tubuh sehingga sangat bermanfaat untuk menurunkan suhu tubuh. Berlebih seperti pada saat menderita demam atau saat terserang cuaca yang panas. 26. Menjaga kesehatan kulit. Hasil penelitian juga rupanya telah membuktikan kehebatan manfaat teh bunga krisan untuk menghilangkan dan menyembuhkan jerawat yang membandel sehingga kulit terlihat lebih cantik dan sehat. 27. Mengatasi aterosklerosis. Aterosklerosis dikenal juga sebagai penyumbatan pada arteri. Aterosklerosis disebabkan oleh pengendapan kolesterol dan zat lemak lainnya pada pembuluh darah. Teh bunga krisan diyakini mampu membantu dalam pengobatan penyakit aterosklerosis. 28. Detoksifikasi hati. Teh bunga krisan juga sudah sering digunakan untuk mendetoksifikasi atau membersihkan racun di hati dan membantu fungsi hati agar dapat bekerja dengan baik. 29. Menurunkan kolesterol. Kadar kolesterol yang tinggi tidak baik bagi kesehatan tubuh terutama kerja jantung. Teh bunga krisan dapat digunakan sebagai salah satu cara menurunkan kadar kolesterol dalam aliran darah. 30. Meningkatkan fungsi otak. Manfaat lain teh bunga krisan adalah dapat meningkatkan fungsi kerja otak. Kandungan teh herbal ini mampu berperan sebagai stimulan yang merangsang kerja otak serta panca indera sehingga pikiran menjadi lebih jernih dan waspada. 31. Mengatasi masalah pernafasan. Teh bunga krisan bekerja dengan sangat baik melindungi fungsi paru-paru dan membantu mengatasi berbagai masalah pada pernafasan. 32. Melancarkan aliran darah. Aliran darah yang tidak lancar dapat menyebabkan berbagai gangguan pada kesehatan tubuh. Misalnya varises. Pada pengobatan herbal ala barat banyak yang menggunakan teh bunga krisan untuk membantu melancarkan aliran darah yang terganggu. 33. Menyehatkan mata. Jika Anda merasa beberapa gangguan pada mata seperti mata kemerahan, penglihatan yang kabur, mata terasa kering dan gatal, Anda dapat menggunakan teh bunga krisan untuk mengatasi masalah tersebut. 34. Meredakan batuk.
Teh bunga dan daun krisan sering digunakan sebagai ramuan herbal alami untuk membantu meredakan batuk yang diakibatkan oleh bronkitis dan kongesti. 35. Tidak memiliki efek samping. Teh bunga krisan tidak mengandung kafein yang meskipun memiliki manfaat untuk kesehatan namun juga memiliki beberapa efek samping seperti rasa gugup, cemas, dan lekas marah. 36. Meringankan sakit kepala. Beberapa penelitian juga mengungkapkan bahwa teh bunga krisan mampu berperan sebagai herbal alami untuk membantu meringankan sakit kepala. 37. Meringankan sakit gigi ringan. Sakit gigi merupakan gangguan kesehatan yang mungkin terjadi karena beberapa faktor. Yang paling sering menjadi faktor adalah karena kekurangan vitamin dan lubang kecil pada gigi. Bakteri yang menggerogoti gigi dapat menyebabkan rasa sakit. Dengan meminum teh bunga krisan dapat membantu meringankan sakit gigi seperti ini. 38. Menyehatkan jantung. Teh herbal ini berguna untuk mencegah penyumbatan pada arteri jantung. Aterosklerosis. 39. Meningkatkan kewaspadaan. Sifat stimulan pada teh krisan baik untuk menjaga kesehatan otak dan saraf, sehingga tetap waspada. 40. Baik untuk kesehatan paru-paru. Teh bunga krisan mampu melindungi paru-paru dan mencegah gangguan pernafasan seperti sesak napas. 41. Melancarkan aliran darah. Pengobatan herbal ala barat sering menggunakan teh krisan untuk mengatasi varises akibat aliran darah yang terganggu. 42. Menjaga fungsi mata. Minum teh krisan dengan rutin bermanfaat untuk mencegah kemerahan pada mata, penglihatan yang kabur, mata kering dan gatal. Mengkonsumsi minuman sehat ini dengan rutin juga berguna untuk menjaga pendengaran. 43. Meredakan stres. Teh krisan tidak memiliki unsur kafein, sehingga tidak menimbulkan efek samping seperti cemas, gugup, dan lekas marah. Baca juga 10 cara cepat menghilangkan stres secara alami. 44. Meredakan pilek dan flu. Teh krisan mampu mengobati pilek dan nyeri akibat sinusitis. Disebabkan antioksidan di dalamnya termasuk vitamin C. Teh ini juga memiliki sifat antivirus yang kuat yang efektif dalam menyembuhkan flu. 45. Melawan infeksi bakteri. Teh krisan efektif dalam melawan bakteri jahat seperti dermatomycosis, Streptococcus haemolyticus B, Shigella dysenteriae, Pseudomonas aeruginosa, dan Staphylococcus aureus. Bunga krisan juga memiliki antispiroket, sehingga dapat mengobati penyakit lime dan sifilis. 46. Mengatasi demam. Minuman ini memiliki sifat pendingin yang mampu mengontrol suhu tubuh saat demam ataupun panas. 47. Menetralisir racun dalam hati. Teh krisan efektif dalam mengeluarkan racun dari hati dan mengurangi kadar kolesterol darah. Ramuan tradisional menggunakan teh krisan. 48. Meredakan batuk akibat bronkitis dan kongesti. Rebus semangkuk bunga dan daun krisan kering bersama 2 gelas air sampai mendidih. Biarkan selama 15 menit, minum airnya selagi hangat. 49. Mengobati perut kembung. Tumbuk daun krisan atau dicincang, tambahkan minyak kelapa secukupnya. Gosokkan pada perut, biarkan selama 6 jam atau semalam.